Tansá inan sira presiza fó susu ba bebé? Inan sira presiza susubeen ba bebé, tanba bebé nia kresimentu no dezenvolvimentu depende ba hahán ne'ebé nia hetan. No susubeen inan fornese nutriente importante hotu-hotu ne'ebé bebé presiza ba kresimentu, dezenvolvimentu no protesaun ba moras. Bainhira mak inan presiza hahú fó susu ba bebé hafoin bebé moris? Inan sira presiza fó susubeen kedas ba bebé iha oras 1 nia laran hafoin bebé moris, tanba fó susubeen sedu bele fó benefísiu kolostrum ka susubeen kinur ba bebé, no salva inan no bebé nia moris. Tansá susubeen kinur ka kolostrum importante ba bebé no labele soe? Kolostrum maka susubeen primeiru kór kinur no grosu, ne'ebé sai ho kuantidade uitoan durante loron 3 ka 4 dala uluk. Importante tebes atu fó susubeen kinur ba bebé, tanba bele halo bebé nia imunidade forte. Kolostrum riku ho vitamina A no K, no ajuda hamoos bebé nia tee-oan husi mekonium, tee dala uluk ne'ebé metan uitoan. Ida-ne'e mós hamoos bilirubin husi tee-oan, no ajuda prevene moras kinur. Inan sira tenke fó de'it susubeen inan ba bebé durante fulan hira? Inan sira presiza fó de'it susubeen inan ba bebé durante fulan 6 dahuluk. Labele fó hahán ka hemu seluk, inklui susubeen fórmula, soon, no bee ba bebé iha tempu ida-ne'e. Tansá mak presiza fó de'it susubeen inan ba bebé durante fulan 6 dahuluk? Importante atu inan sira fó susubeen de'it ba bebé durante fulan 6 dahuluk. Tanba sá? Tanba susubeen inan fornese nutriente hotu-hotu no bee ne'ebé bebé presiza ba nia kresimentu no dezenvolvimentu. Bebé sira ne'ebé hetan de'it susubeen inan iha rezisténsia di'ak atu kontra moras komún sira, inklui diarreia, infesaun respiratóriu no infesaun tilun. Bainhira adultu, bebé sira ne'ebé hetan susubeen inan iha risku ki'ik atu hetan problema ho todan liu ka obesidade, no mós moras la hada'et seluk, inklui diabetes, tensaun, moras fuan no stroke. Fó susubeen ba bebé sei fó mós benefísiu ba inan, inklui redús raan fakar no anemia hafoin partus, no redús risku ba kankru susun no ováriu. Fó susubeen ba bebé mós sei kria relasaun domin entre inan no oan. Inan balu dehan katak, bainhira bebé moris, sira-nia susubeen la sai, ka la sufisiente, no la fó susu ba bebé, tanba susubeen la iha. Oinsá ita-nia haree ba preokupasaun ida-ne'e? Ida-ne'e nu'udar razaun komún ba inan sira hodi la fó susu ba bebé, no fó uluk hemu ka hahán seluk ba bebé. Kuaze inan hotu-hotu bele prodús susubeen sufisiente ba nia bebé. Susubeen sempre iha hafoin bebé moris. Produsaun susubeen inan depende ba bebé susu beibeik ka lae. Tan ne'e, importante atu tau kedas bebé ba susun hafoin moris iha pozisaun ne'ebé di'ak, no habelit ne'ebé loos. Alein ida-ne'e, susubeen sai depende loos ba inan nia kondisaun. Bainhira inan sente fiar an, kalma no kontente, bele ajuda susubeen sai. Maibé, bainhira inan sente kolen, preokupa, ansiedade, triste, ne'e bele impede susubeen la sai maski ita hois. Oinsá ita hatene katak susubeen inan sufisiente ba bebé? Ba bebé ne'ebé sei hetan susubeen inan eskluzivu, iha sinál importante rua ne'ebé ajuda ita atu hatene katak susubeen inan sufisiente ka lae. Sinál primeiru, bebé nia todan sa'e mínimu grama 500 kada fulan. Sinál daruak, bebé mii mínimu dala neen kada loron. Oinsá mak ita bele hatene katak bebé hetan susubeen hotu-hotu ne'ebé nia presiza? Atu bebé hetan susubeen hotu-hotu ne'ebé nia presiza, maka bebé ne'e presiza susu to'o nia rasik husik susu. Inan ne'ebé partu ho operasaun sezariana bele fó susu ka? Normalmente, bebé bele susu iha oras 4 nia laran hafoin operasaun sezariana. Importante atu fó susu no maneira ida ne'ebé labele hanehan iha fatin operasaun. Pozisaun kous bebé husi liman okos bainhira atu fó susu bele ajuda liu. Bainhira bebé iha kondisaun saudavel hafoin operasaun sezariana, la iha problema se bebé hein to'o oras 4 ka 6 mak susu. Tan ne'e, labele fó hemu seluk, inklui susubeen fórmula, ba bebé iha momentu ida-ne'e. Se bebé hetan diarreia ka muta, inan tenke hapara fó susu? Lae, ida-ne'e la loos. Ai-moruk di'ak ba infesaun iha bebé nia intestinu mak susubeen inan. Tan ne'e, kontinua fó susu ba bebé. Susubeen mak líkidu ne'ebé bebé presiza durante diarreia no/ou kamuta, exetu iha kondisaun exesionál. Produsaun susubeen inan iha relasaun direta ba medida susu? Lae, ida-ne'e la loos. Medida susu boot ka ki'ik sei la iha impaktu ba kuantidade susubeen inan ne'ebé sira prodús. Importante maka bainhira bebé susu barak, produsaun susubeen inan mós sei barak. Ita labele fó susu bainhira ita planu atu bá fali servisu ka eskola? Iha Timor-Leste, lisensa maternidade ne'e fulan 3 de'it. Maibé tuir Kódigu Laborál, fó tempu oras 2 kada loron ba inan sira atu fó susu bebé durante tempu servisu. Maibé, kompañia privadu barak mak la implementa ida-ne'e. No mós, kuaze servisu fatin hotu-hotu la iha fasilidade krexe ka fatin fó susu ba bebé. Nune'e, atu maksimiza disponibilidade susubeen inan ba bebé, maka bele halo tuir konsellu tuirmai. Fó susu iha dadeer sedu, fó susu molok atu bá servisu, fó susu beibeik hafoin fila husi servisu no durante kalan, ho'i susubeen inan no rai ho própriu, ne'ebé kuidadór bele fó ba bebé bainhira inan la iha. Susubeen inan bele rai iha temperatura baibain to'o oras 8, no iha jeleira to'o oras 24. Susubeen fórmula modernu mós kuaze hanesan susubeen inan? Ida-ne'e la loos. Tanba susubeen fórmula nunka atu troka susubeen inan nian. Tanbasá? Primeiru, susubeen inan iha sélula moris no ormona ema nian ne'ebé la posivel atu hetan iha susubeen husi espésie seluk. Importante atu hatene katak susubeen inan prodús tuir ita-nia bebé ida-idak nia nesesidade. Enkuantu susubeen fórmula halo ba bebé hotu-hotu, entaun nein espesífiku ba bebé ida. Risku perigu saida de'it bele hamosu husi susubeen artifisiál ka fórmula ba bebé? Fó susubeen fórmula bele impede relasaun emosionál, signifika inan ho bebé sei la iha dezenvolve relasaun besik no domin. Bebé ne'ebé hetan susubeen fórmula iha posibilidade atu hetan moras hanesan diarreia, pneumonia, infesaun tilun, no infesaun seluk. Bebé ladún hetan balansu nutriente no iha posibilidade atu sofre moras nutrisionál. Bebé ne'ebé hetan susubeen fórmula iha posibilidade boot atu mate tanba infesaun no malnutrisaun, duké bebé ne'ebé hetan susubeen inan. Bebé bele sai intolerante ba susubeen fórmula, ne'ebé bele kauza diarreia, mosu kafuak mean iha kulit no sintoma seluk. Bainhira adultu, sira iha risku ba moras krónika balu mak hanesan obesidade, diabetes no tensaun alta. Bebé nia dezenvolvimentu kakutak karik ladún di'ak, no bele hetan valór ki'ik liu bainhira halo teste ba intelijénsia.